Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Al-ayah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Desa Lawuh Dhuwur Loh Dhuwur Sidomulyo, Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang, kabupaten paling viral sedunia. Serta Ibu umpama mati ganti cangkemmu. Bapak Ibu warga masyarakat Kerangalam rahimakumullah, beli bawang keliru merica, Gus Miftah datang ke Malang dengan membawa cinta. Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu banyak ujian yang diberikan oleh Allah kepada bangsa Indonesia secara bertubi-tubi dan terus menerus. Satu musibah ujian belum selesai, cek. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati okeh kita wujute, cewek diragati entek okeh diuntal kancan. Banyak terjadi di kota-kota besar. Yang kita coba lihat secara lebih cermat, apakah kemudian ujian-ujian ini dalam rangka Allah menaikkan derajat bangsa Indonesia atau sebaliknya? Yang tentunya kita sebagai orang beriman, sebagaimana disampaikan, hasibu qabla an tuhasabu, mati lagi. Operatornya di mana operatornya? Di samping kanan. Milo lah makan ngaji ki nguyuh cewek nih. Berbagai macam berita-berita yang kurang mengenakan senantiasa kita konsumsi setiap hari sebagai anak bangsa Indonesia. Kasus Ferdi belum selesai, muncul Teddy belum selesai, muncul Lesti. Alhamdulillah Ferdi sama Teddy belum selesai, yang selesai baru Lesti. Apa hikmah yang bisa diambil dari kasusnya Teddy ini? Gimana sih mau tamati tak gebuk cangkeme lho engko. Iki entek baterainya apa kepiye ngono tuh sing aja mau ganti mic, aku mic nggawa dhewe, Cuk. Ini Kang Mustafa mana? Atau yang ngurusi mic itu siapa toh? Apa ininya jangan terlalu jauh. Radiasi itu bahaya, tapi lebih bahaya lagi radianggep.
ora dianggap. Ibu mengikuti kasusnya Lesti juga. Apa hikmah dari kasusnya Lesti Kejora? Hikmahnya adalah tolong jadi perempuan jangan kurus-kurus. Kenapa? Gampang dibanting. Makanya yang bener kayak ibu itu, duduk di depan, jilbabnya pink, lemu, menjijikkan. Bapak Ibu yang saya muliakan, tentunya segala bentuk dan itu cek ini lama-lama ketua panitianya bisa saya laporkan ke Polsek loh ini, atas dugaan pasal 335 perbuatan tidak menyenangkan. Bapak polisi toh? Oh, polisi. Tak pikir pramuka, Pak. Pak siapa namanya Dan? Basori. Santai wae Pak Basori. Enggak masalah pangkat kamu kecil, tapi selamat daripada jenderal. Ya. Jenderal dipecat. Ganti-ganti ora masuk. Operatornya enggak nyambung. Tak mik muas. Parah. Lah mampu cangkemmu ini. Cek khusus ya khusus tapi ramuni cok. Cek ini suaranya beda Pak, lebih enteng mic tadi yang saya pakai ya karena ono rego ono rupo Pak. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, bagaimana kemudian sikap kita sebagai orang beriman terhadap semua musibah yang terjadi? Persoalan-persoalan kelembagaan belum selesai, kemudian muncul ujian Allah kepada kabupaten yang kita cintai. Cangkemmu meneng wae wis muni cak-cek wae iki bosok cah iki. Ya tukang sone gawe emosi to iki. Aku lah emosi tak kekrek cangkemmu lho kowe. Nah, belum selesai urusan-urusan itu kemudian Allah kembali mengejutkan bangsa Indonesia. Dan subhanallah, semoga Allah kuatkan kita semuanya. Musibah yang tidak pernah kita bayangkan ternyata harus terjadi di tempat kita. Disitulah kemudian kita diingatkan oleh Allah, qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah sekali-kali musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah izinkan untuk kami. Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika satu peristiwa terjadi, tolong tetaplah berhusnudzon dengan Allah. Kita seringkali kemudian ketika musibah itu datang seolah-olah menjadi orang yang paling menderita sedunia. Padahal mohon maaf, ada kalanya satu keburukan yang menurut kita buruk tapi sebenarnya baik menurut Allah. Seringkali saya contohkan, ada seekor burung terbang tinggi. Begitu dia terbang tinggi jatuh tepat di comberan. Dia merasa kedinginan berada di dalam comberan. Sejurus kemudian datang seekor sapi membuang kotoran tepat di atas sang burung. Burungnya mikir, sudah jatuh tertimpa salah, sudah jatuh tertimpa teletong. Dia rasakan ternyata apa? Teletong yang menurut dia buruk ternyata membawa kehangatan bagi tubuh si burung. Saat dia merasa nyaman dengan kotoran sapi, lewat seekor kucing menjilati burung dari kotoran sapi. Kucingnya, mohon maaf, burungnya mikir, ini pasti kucing akan menyelamatkan saya. Ternyata yang terjadi justru sebaliknya. Kucing yang dikira datang pengen menyelamatkan si burung
ternyata setelah burung bersih dari kotoran sapi, burungnya dimakan oleh si kucing. Satu hal yang menurut manusia buruk ternyata membawa kebaikan, satu hal yang dianggap baik justru membawa kejelekan. Itulah kenapa Allah mengatakan wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Ada kalanya, mohon maaf, hari ini Anda semua yang datang mungkin diuji oleh Allah dengan harta, dengan kekurangan, dengan kemiskinan. Anda mungkin mengatakan Allah tidak adil, kenapa orang lain kaya saya miskin? Tapi coba ketika Anda lihat, ketika kemiskinan itu membawa afiah, kita nikmati, mohon maaf, ternyata ada banyak kebaikan. Coba nyuwun saya ulang, jenengan ditakdir sugih kaya Syahrini Bu, orang mungkin gelem lungguh ning kono pengajian. Mungkin apa mboten? Lah umpama jenengan ditakdir sugih kaya Syahrini, ya mohon maaf, gak mungkin Anda mau pengajian duduk apa adanya dengan gelaran tikar. Bahkan mohon maaf, banyak yang gak kebagian tikar, duduk apa adanya. Yang duduk tanpa tikar saya doakan pulang pengajian insya Allah little body sini gatel kelebon wedi. Lak lemune kaya ngene bokonge gede, kuwi sing mlebu ramung body ramung wedi, tapi macam-macam kerikil watu. Kita harus ingat, apapun yang menjadi keputusan Allah itu pasti terbaik. Bapak Ibu, Allah menciptakan dua hal besar dalam hidup kita. Yang pertama adalah takdir, yang kedua adalah doa. Bagaimana kita menyikapi takdir dan doa? Takdir itu proposal Allah untuk manusia, sementara doa itu adalah proposal manusia untuk Allah. Takdir itu ketentuan Allah untuk manusia, sementara Allah memberikan fasilitas kepada manusia, tidak hanya sekedar menerima takdir tapi juga memberikan caranya adalah doa. Maka seringkali Allah itu merubah takdirnya gara-gara mengikuti doa hambanya. Maka dikatakan la yarudul qada illa biddu'a. Takdir itu tidak bisa ditolak kecuali dengan doa. Makanya acap kali dan sering kali Allah membatalkan takdirnya karena mengikuti doa-doa dari hambanya. Maka disitulah kemudian kita dilarang untuk berputus asa. Wala ta'asu min rauhillah. Loh kok ya Allah gitu, wong ora tau ngaji kae. Ta'asu niku artinya jangan berputus asa. Berarti lah urip mungkin berputus asa, jangan-jangan kakean nguntal ta'asu. Wong ngomong wala ta'asu maca ayat malah ya Allah. Iki jenis menungso apa iblis iki jane. Ono wong ngaji malah kaget. Wala ta'asu niku kula mboten miso niku ayat Quran yu. Goblok lho. Kok geting aku kakean TikTok ya sing diwaca ora ayat malah lagu sing ra jelas. Begitu sulit lupakan silit lah kok. Bapak Ibu, Allah punya takdir, tapi ternyata nyuwun sewu, mungkin pola pikirnya adalah ini bisa jadi takdirku tidak membahagiakan hambaku itu. Maka kemudian apa? Allah memberikan fasilitas bagi kita untuk tidak menerima takdir itu dengan apa? Dengan doa. Makanya disitulah kemudian kenapa kita harus banyak berdoa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah itu sangat dekat. Seperti Bapak Ibu jabung bagi saya, Anda itu seperti usus. Maksudnya apa? Jauh di mata, dekat di hati. Iya. Nanti Pak Basari, ra masalah pangkatnya cilik, sing penting selamat. Daripada jenderal di penjara. Pak Basori mulai mikir, waduh perasaanku ra enak nih. Ya udah, saya doakan Pak Basori mudah-mudahan panjang umur, amin. Jadi wong sak donya mati, Basori urip dhewe, amin.
saking baiknya Allah kepada kita. Coba Anda lihat, kenapa dari 99 Asmaul Husna ketika Allah mensifati dirinya untuk sering disebut oleh hambanya itu dengan kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim. Terbukti apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa Allah tidak mensikapi dirinya ketika menggunakan kalimat bismillah dengan kalimat bismillahil malik, bismillahil malik? Kenapa Allah tidak menggunakan kalimat yang lain umpamanya bismillah dzul jalali wal ikram? Tetapi Allah menggunakan dua asmaul husna yang sangat viral dan masyhur, Ar-Rahman Ar-Rahim. Bagaimana kemudian Allah ingin menampakkan dirinya begitu dekat dengan hamba-hambanya. Maka ketika engkau bertanya, ini qarib, aku dekat, tapi selama ini justru kita yang menjauh. Maka kemudian dalam hadis qudsi Allah mengatakan, idza ahabba abdi liqai fa ahbabtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta ketemu dengan aku cinta ketemu dengan hambaku. Tapi sebaliknya, di situ Allah mengatakan, wa idza kariha liqai fa karihtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba benci ketemu dengan aku benci ketemu dengan hambaku. Emangnya ada Gus orang yang benci ketemu dengan Allah? Banyak. Orang yang tidak taat aturan berarti dia benci ketemu dengan Allah. Orang yang tidak mau melaksanakan perintah berarti dia menjauh dari Allah. Maka kemudian dalam hadis qudsi riwayat lainnya disebutkan, ana inda dzanni abdi bi, aku itu sesuai dengan prasangka hambaku. Artinya apa? Kalau dilihat pakai kacamata, tentunya kasus kanjuruhan itu sangat memukul kita. Tanggal 1 Oktober saya ngaji dengan Kapolri di Probolinggo. Saat itu saya baru saja bilang begini sama Kapolri, Pak Kapolri, yakinlah badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu, tapi untuk membersihkan jalanmu. Saat itu Kapolri sudah mulai tersenyum. Begitu pulang ke Jakarta, mendengar berita yang maha dahsyat dari Malang, semuanya terpukul. Saya menangis. Saya tahu betul Pak, saya dulu itu ketua supporter di Sleman, saya hari ini komisaris PSS Sleman. Saya pernah menjadi supporter, saya juga pernah ditembaki gas air mata. Lah wong ora usah ditembaki gas air mata wae, wong ki bedino nangis mergo arep nonton bal-balan kudu ngedol pitik gitu ku tiket. Saking cintanya kita dengan sepak bola. Tapi mohon maaf sahabat-sahabat saya Arema-Aremanita, ini juga untuk muhasabah kita ya oleh. Saya dari dulu itu kenapa mau jadi ketua supporter Pak? Salah satu nyuwun sewu akhlak yang jelek dari sebagian kecil teman-teman supporter itu apa? Biasanya mereka pede kalau masuk stadion itu sudah dalam keadaan ngombe cium. Loh, ini tidak semuanya, tapi banyak oknum-oknum supporter ya mohon maaf, masuk stadion kadang-kadang sudah minum botol. Saya bilang kita itu bisa keren kok nonton sepak bola tanpa harus mengkonsumsi alkohol. Itulah alasan kenapa waktu itu saya mau jadi ketua supporter. Ternyata dugaan saya salah Pak. Dulu sebelum sama saya mereka begini, setelah saya jadi ketua supporter mereka begini. Jangan bilang alhamdulillah. Dulu sebelum sama saya mereka begini pakai botol, begitu sama saya malah begini pakai galon. Kan kacau. Artinya apa? Yuk semuanya kita evaluasi. Kalau kita hanya sekedar menyalahkan seumpamanya aparat kepolisian tok, kita juga tidak fair. Pasti mereka juga punya pertimbangan dan ini harus diperjelas kasusnya. Yang salah harus bertanggung jawab, betul? Siapapun itu, entah aparatnya, entah panpelnya, entah PT LIP-nya, Liga Indonesianya, siapapun. Tapi kita juga sebagai penonton sepak bola tentunya harus evaluasi diri. Mungkin ada yang salah. Saya itu pernah Pak nonton sepak bola di Gelora Bung Karno, itu kan tinggi gitu Pak. Begitu kita dangak ke atas Pak, ada air, but ternyata supporter nguyuh sama dhuwur Pak itu Pak. Pas saya nanya, ya Allah, kan raiku kebak uyuh gitu. Bir matamu bir.
kaya biril. Sing lemu hahaha. Katanya cangkem rondo iki. Guyune ngebas. Nah, maka kita ingat Allah itu menampakkan Ar-Rahman dan Ar-Rahimnya. Maka ibu-ibu bapak-bapak yang mulai galau dengan hidupnya, coba anda lihat bagaimana kemudian Allah ingin menampakkan di hadapan kita dengan segala kasih dan sayangnya. Allah menampakkan sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahimnya, bahwa kemudian seolah-olah Allah ingin mengatakan dari semua sifatku, dari semua asmaku, dari semua asmaul husna, kalian ingat Ar-Rahman dan Ar-Rahimku lebih besar daripada asma-asma yang lainnya. Artinya apa? Kasih sayangku, kata Allah, itu lebih besar dibandingkan yang lainnya. Bahkan mohon maaf Bapak Ibu, ketika kemudian seorang hamba begitu banyak berbuat dosa dan maksiat, Allah hadir dengan mengatakan di kalimat yang indah dalam surat Az-Zumar, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Bagi orang yang ahli maksiat, banyak dosa sekalipun, Allah tidak mengatakan dengan kalimat wahai engkau para pendosa. Enggak, Pak. Allah tidak menyebut orang yang ahli maksiat dengan sebutan wahai engkau ahli maksiat. Enggak. Bagi engkau yang banyak salah, Allah tidak menyebut dengan kalimat wahai engkau yang banyak salah, tetapi Allah menyebut orang ahli maksiat banyak dosa dengan bahasa qul ya ibadi, hai hambaku. Bu, kalau kita lagi dekat dengan istri dekat dengan suami, itu kadang-kadang nyebut pasangan itu dengan kalimat-kalimat spontan yang menunjukkan kedekatan antara suami istri. Makanya saya manggil istri itu Pak, itu tidak dengan satu kalimat, berbeda-beda. Kadang-kadang saya manggil istri saya beb, lah bojoku ayu kok. Kadang-kadang saya manggil istri saya say, bukan sayang sih, syaitonir rajim. Kalau Pak Basori ini manggil istrinya yang, maksudnya apa? Yang keberapa? Ada juga yang manggil istrinya mamah. Alah, wong jabung tungkae meletek-meletek mamah. Assalamualaikum mamah. Iya papa. Mamah kemana? Tandur papa lah. Orang masuk belas. Nah, ternyata Allah menampakkan kedekatan kepada para pendosa dengan mengucapkan kalimat apa? Ya ibadi alladzina asrafu ala anfusihim, yang telah melampaui batas atas dirinya. Artinya apa? Bahwa kemudian Allah begitu baik dengan kita. Tapi sebaliknya Pak, bagi orang yang merasa sok suci banyak amal, Allah mengingatkan dalam Al-Quran, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqo. Jangan pernah kamu merasa sok suci, dia Allah yang paling tahu siapa di antara kalian yang paling bertakwa. Kalau saya ngaji sama mbak-mbak begenggek di lokalisasi, saya bilang bisa jadi loh Nduk, kamu ngaji sama abah, yang masuk surga kamu duluan. Kenapa? Karena kamu betul-betul menyempatkan waktu. Di saat tengah kamu mau nerima tamu, kamu gunakan waktumu untuk ngaji sama aku, dan di saat itu Allah menurunkan rahmatnya. Gak bisa. Kalau kaya Gus lagi ngaji ngalor ngidul ya lumrah, mau menggaweane kok. Tapi mbak-mbak lokalisasi begenggek, karena membacanya harus pakai ikhfa, begenggek, atau juga pakai kol-kolah kubro, begenggek. Mereka betul-betul meluangkan waktunya untuk itu. Makanya kemudian saya kenapa sering mengatakan jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kita tidak pernah berbuat dosa. Allah menempatkan kedekatannya dengan para pendosa, dan Allah memperlihatkan kuasanya atas mereka yang sok suci. Makanya kemudian Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan apa Bapak Ibu? Ketika di malam hari kamu melihat ahli maksiat dan kamu ketemu keesokan harinya, jangan pernah katakan dia ahli maksiat. Kenapa? Karena bisa jadi malam itu dia sudah bertaubat tapi matamu tidak melihat.
Kita itu kan nggak bisa, Pak. Begitu melihat orang jelek, wah, ayo ahli maksiat. Di saat kita ngomong seperti itu, bisa jadi dia sudah bertaubat sementara kita bermaksiat. Maka saya sering bilang, kalau kamu duduk dengan ahli maksiat, jangan pernah bicarakan masa lalunya, tapi temani dia untuk merangkai hidup yang lebih baik. Kenapa? Walal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, ini kembali ke cara pandang Bapak Ibu. Maka kemudian apa? Dari semua kebaikan-kebaikan yang Allah berikan, jangan pernah kita bersuudzon dengan Allah. Jenengan suudzon kali kula mawon mboten angsal kok, kula suudzon kali jenengan yo ora kena kok. Napa meneh suudzon karo Gusti Allah. Ana inda dzanni abdi bi, aku itu sesuai dengan prasangka hamba. Maka jangan pernah bersuudzon dengan Allah. Iki Allah kok ndadekake aku kere iki maksudnya apa? Ada kebaikan di situ. Bukankah orang itu bahagia tidak ditentukan oleh harta? Walaupun harta itu merupakan unsur dari sebuah kebahagiaan. Lawakmu jaluk sugih nyuwun sewu, di mana-mana saya bilang, bagaimana kemudian Nabi Muhammad SAW pernah berdoa satu hal, yang doa ini mau saya sampaikan kepada Bapak Ibu warga masyarakat Jabung Malang. Kerso napa mboten? Sing jawab kerso kuwi goblok. Lah kula takon kerso napa mboten, jawabane purun. Jenengan kerso, kula purun. Cacah nom iki wis lali karo bahasa Jawa. Ayo kaya kula ana kanca-kanca Banser open house ning pondok. Sak rombongan Gus Miftah, kula sak rewak sak rencang rawuh teng pondoke Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan, monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Iki goblok men to ya. Sing bener niku kula sowan napa kula rawuh? Kula sowan panjenengan rawuh. Sing bener niku kula matur napa kula ngendikan? Kula matur jenengan paring pangandikan. Kula kondur napa kula mantuk? Kula mantuk jenengan kondur. Lho, niku tata bahasa Jawa halus, Pak. Sing bocah-bocah saiki wis lali. Soale napa? Jangankan anake, mbokne wae ora tau basa karo bapakne. Alah basa rupamu yo. Ayo Pak Badok, ya Allah. Bahasa Jawa itu keren, Pak. Banyak bahasa Jawa yang tidak ada bahasa Indonesia nih. Contoh, jangan bahasa ini. Dikandani malah bengok, hasu, ini bisa ya. Oh bersih. Ya arhamukallah. Kata metu sak ampase gitu. Hasu. Kula aturi dungane Kanjeng Nabi kersa napa mboten? Ah, ngono. Mila basa yu. Mungkin dalu jenengan kondur ketemu bojone ning omah, ajari anakmu untuk basa sing apik. Mlebu kamar, bojomu langsung ditawani, "Pak, punapa dulu menika panjenengan ngersake dahar kroto?" Ngono lah. Bapak-bapak nggih ngoten Pak kondur ketemu bojone. "Mah, krotone pun siap." Iya. Lah bojomu takon, "Kroto niku napa, Mah?" "Pakat manuk." "Manuke sapa?" "Basori." Mama. Mila mangke kondur bapak langsung mau ngendikan sing sae. "Kroto, kroto." Awakmu enak kan bendina ketemu bojo krotone cemepak. Lah aku 10 dina 2 minggu baru mulai kan krotone nganggur. Hidup kroto. Niki kula aturi dumane Kanjeng Nabi. Coba mau maca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni fi zumratil masakin. Ya Allah Gusti, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin,
Kanjeng Nabi niku ndonga njaluk kere, soale Kanjeng Nabi niku sugih. Lan jenengan tiyang lawuh dhuwur ya apa? Oh, loh dhuwur. Tiyang loh dhuwur ora usah ndonga njaluk kere. Wong urung ndonga wae wis mandi. Wis mandi kerene. Lho lah Kanjeng Nabi niku Pak nyuwun sewu. Kula niku kadang mikir ngeten. Lah kok Kanjeng Nabi ndonga njaluk kere iki ngopo ya? Kula mikir ngeten. Ternyata nyuwun sewu. Lah Kanjeng Nabi niku sugih terus. Nanti seolah-olah umat melihat sugih niku hukume wajib atau sunnah, minimal sunnah. Wah Kanjeng Nabi iki sugih terus, berarti awake dhewe sugih iki hukume sunnah bahkan wajib. Lah niku salah. Milo Kanjeng Nabi ketika berada dalam keadaan kaya, beliau minta miskin. Sehingga apa? Ketika beliau jadi presiden dalam keadaan miskin, sehingga umat tidak melihat bahwa kekayaan itu sebagai sebuah kewajiban. Lagian nyuwun sewu, lah awake dhewe nyontoh pas Kanjeng Nabi sugih niku mesti ra iso. Lah nyontoh dalam keadaan kere mungkin awake dhewe iso. Soalnya napa? Wis terbiasa kere. Nyuwun sewu. Bagaimana kemudian ketika Nabi Muhammad pulang perang dari Jabal Uhud yang umat Islam mengalami kekalahan, bahkan Kanjeng Nabi nyuwun sewu giginya tanggal. Maka ketika kemarin rame-ramenya soal dukun perkebalan Pak tak guyu, Kanjeng Nabi wae sing kudune saged nyuwun kali Gusti Allah supaya kebal, kuwi diantem watu nyuwun sewu, giginya juga rompal. Saiki kok buaya, mesi yo mesi. Opo? Kula elek iki sadurunge kula terus bahas Kanjeng Nabi. Pak, kira-kira dukun niku wonten kategori kitab taklim niku lak menungso niku dibagi ngeten, fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun. Kerusakan besar itu diakibatkan karena satu orang pintar keblinger, dan lebih besar kerusakannya adalah bodoh yang menyesatkan. Kula tak takon, dukun niku pintar keblinger napa bodoh menyesatkan? Arep ngomong bodoh menyesatkan wedi disantet. Pintar keblinger napa bodoh menyesatkan? Niku bodoh menyesatkan. Tapi kenapa Gus kok dukun dipanggil paranormal? Iya, dukun itu dipanggil paranormal karena yang datang orang abnormal. Kenapa dukun dipanggil orang pinter? Karena yang datang orang goblok. Lho saniki ngeten mawon. Menungso niku lak kuwasa, Pak. Ora kok mergo menungso kuwasa, mergo digawe kuwasa kalau Allah Kang Maha Kuwasa. Contoh yang paling gampang ngeten mawon. Turu niku gampang napa susah? Gampang. Tapi nyatane kathah orang tidak bisa turu. Turu ning hotel, kula niku biasa turu teng hotel, kasure kewandel, selimute anget, AC-ne adem. Maca donga bismikallahumma ahya wa bismika amut, matane ra merem. Soalnya apa? Allah boten ngersake merem. Tapi lucune tiyang jagung, larepe turu maca donga matane ra turu-turu, tapi lak ngrungokke khotbah Jumat ra maca donga matane turu. Ya masyiral muslimin. Tapi lucune rampung khotbah Jumat, apa meneh bar Jumatan ana sego, ya tangi. Nggih napa mboten? Mila jenengan ngendikan turu ki perkara gampang. Wong nyatane kathah wong ra iso turu kok. Mila kula takoni, Gus, napa obat tidur yang paling mustajab? Obat tidur yang paling mustajab adalah khotbah Jumat. Tapi lan jenengan kula ngaji kok jenengan turu, hati-hati. Saya ingatkan, an-naumu akhul maut, tidur itu saudaranya mati. Mila kok kula ngaji jenengan turu berarti pengen cepat-cepat mati.
Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangaplan. Gedang kluthuk mateng sajengkeh, wong sing ngantuk lambene. Lah Allah ora ngersake ora iso turu ra. Ayo, cah nom-nom tak takon. Nguyuh ki gampang apa susah? Oh, gampang. Tapi nyatane lah Allah mboten ngersake, ora bakal iso nguyuh. Kula ajeng umroh kali anake Kapolres Sleman waktu itu. Anaknya adalah wedok dan salah satu syarat untuk umroh adalah suntik meningitis. Anaknya wedok harus tes urin, mlebu ning toilet setengah jam, uyuhe ra metu-metu. Tak takoni, kowe ngopo nduk ora ndang metu saka toilet? Ngapunten, Mbah, uyuh kula mboten metu. Aku kula matur, goblok, nguyuh ra iso. Gantian kula aja nguyuh padha, Pak. Lah Allah ora ngersake. Kula bar goblok-gobloke wong, ternyata kula ya ora iso nguyuh. Akhirnya kula jengkel, tak dendenke ya ora metu. Tak obat abetke ya ora metu. Akhirnya aku jengkel, tak selenti ndase ya ora metu. Ayo udah metu wae. Cilik matamu ngawur. Kamu salah. Yang cilik itu bukan yang perutnya kecil. Berdasarkan penelitian di Rumah Sakit Yogyakarta, laki-laki yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Lah wong wetenge gede manuke cilik, Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke angel. Sing sacet masih. Ya malah hooh tenan iki lho. Ana bae Samsudin gitu iki. Lah Allah mboten ngersake, ora iso ora. Mbok nguyuh perkara gampang niku, ora iso. Maka saya selalu bilang, kalau memang manusia itu bisa, Pak, seharusnya ini guru-guru TK ini, walaupun kula nyuwun sewu, Pak, lan jenengan ngaku wong NU, jenengan gawe jeneng TPQ niku kula rada kapotan. TPA TPQ niku tradisine tiyang PKS dan Muhammadiyah. Lah tradisine wong NU niku namine madrasah diniyah. Lah awake dhewe kata ngakune NU tapi kelangan amaliyah NU. Malah senengane nganggo amaliyah wong liya. Contoh, Iqra niku sae. Tapi tradisine wong NU niku mboten Iqra tapi turutan. Metode ngajine namine Al-Baghdadiyah. Lah awake dhewe bungok-bungok dadi wong NU tapi lucune malah nganggo produk Muhammadiyah. Kuwi berarti hebate wong Muhammadiyah kalahe wong NU. Padha kali ngoten iki. Kudune lak kula dadi jenengan, jenenge nyuwun sewu Madrasah Diniyah Nurul Huda. Niku tinggalane mbah-mbahe dhewe mbiyen. Mila napa dalil sing paling kondang al-muhafadzah alal qadimi sholih. Tradisi ya mbah-mbah biyen kudu dijaga. Tahlilan jangan pernah diganti, Pak. Tahlilan diganti pembacaan kalimat thayyibah. Kuwi keliru. Lah tahlil kuwi mesti kalimat thayyibah, lah kalimat thayyibah urung mesti tahlil. Acara selanjutnya pembacaan kalimat thayyibah oleh Gus Miftah. Saya naik panggung langsung saya baca Pancasila. Wong Pancasila kuwi juga kalimat thayyibah, kalimat sing apik. Sapa ngomong Pancasila bukan kalimat thayyibah? Ayo, saiki selawatan diganti seni musik religi. Apa meneh? Sing bangga mawon, neng dile berjanjenan, neng dile hibaan, neng dile solawatan, neng dile hadroan. Kaya kamu esok, takoni kalau jalan meratuamu, pekerjaanmu apa boleh? Penerbang. Pesawat apa? Hadroh muter. Sesuk Gus Miftah mlebu surga dikawal kali bocah-bocah hadroh niki. Neng ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari, awakmu hadroan tok. Kan lumayan ngiringi kiai kelon. Mana meleh Pak Kiai sing paling kula sengit.
ziarah kubur niku lak tradisine wong NU. Saniki diganti kali ibu-ibu muslimat wisata religi. Dancuk ki apa? Lah sowan ngene Mbah Hasim kok wisata iki. Tetep mawon ning diu ziarah kubur. Lha sakniki lak nganggo jeneng tahlilan jarene lak tahlil entuk Gus tahlilan ra entuk. Lah kuwi cangkeme wong Wahabi kok mau percaya. Saiki lak ana provokasi-provokasi niku, Pak. Tahlil boleh, tahlilan enggak boleh. Yasin boleh, yasinan enggak boleh. Sholawat boleh, sholawatan enggak boleh. Mosok kowe ora iso mbedake antara tahlil karo tahlilan. Tahlil niku dereng diwaca yu, lak wis diwaca jenenge tahlilan. Sholawat niku urung diwaca, lak wis diwaca jenenge sholawatan. Yasin urung diwaca, lak wis diwaca jenenge sarung niku urung dienggo, lak wis dienggo jenenge sarungan. Ora entuk. Lha gondal gandul kok dadano. Kotang niku durung dienggo, lak wis dienggo jenenge kowe ora oleh kotangan, dikewer-kewer. Kaya wingi kula pengajian ning Pasuruan, walah wisin aku, Pak. Ibu-ibu muda gendong anak-anak nangis, disusoni ning ngarep panggung. Ya Allah. Untungon dan aku nganggo kacamata ireng gitu. Berarti motoku mendelik enggak ketahuan kan. Lempok nyusoni sing sopan titik ngono lho. Nang ngarep panggung nyoh ya Allah. Kan aku jadi ingin bialang tak kandhani. Ngopi. Kok wis adem. Delok sing panas. Iki damel MCNU mawon, Pak Kiai. Kopine sing panas, Rek. Wah. Gas entek matamu, gas. Jadi menungso niku puasa. Ya mergo apa? Kang mau puasa. Mila kula kandhani kanca-kanca nggih. Kula suwun lak jenengan pengen derek wong-wong salafus saleh. Kula suwun aja nganggo jeneng TPQ. Madrasah diniyah. Lah, umpama menungso niku iso, Pak. Kudune guru niku lak anake paling pinter. Soalnya napa? Wong guru niku pekerjaane minter ke anake wong. Tapi nyatane kathah guru anake ya goblok. Berarti guru ya ora iso apa-apa. Mila guru ra usah rumangsa sok bisa. Awakmu iso kuwi mergo digawe iso karo Allah Kang Maha Isa. Jadi loro. Ngene. Umpama menungso niku kuwasa, menungso niku bisa, kudune, Pak. Dokter niku awake paling sehat. Soalnya napa? Wong dokter niku pekerjaane nyehate wong liya. Tapi nyatane oke dokter ya lara. Berarti dokter ora iso apa-apa. Kula niku teng Yogya duwe kanca spesialis THT, telinga hidung tenggorokan, malah wonge budek. Kan berarti ora iso apa-apa. Kalau memang manusia itu bisa, seharusnya polisi niku omahe paling aman. Soalnya apa? Pekerjaan polisi niku mengamankan. Ning nyatane polisi dhewe ya ora aman. Buktine ana polisi ditembak polisi ning omahe polisi. Loh, itu seolah-olah Allah hanya ingin mengatakan, Pak Polisi, kamu itu kuasa, bisa kalau saya membuat kamu bisa. Bener gak, Dan? Lah orang yore apa-apa. Beneran, Pak. Kayak kula wingi lucu meneh, ana santri kula pengen dadi tentara. Kowe pengen dadi tentara lho? Nggih. Kowe sesuk lak sampai tes tentara ora lulus gara-gara untumu elek ngomong apa. Tak tilpune komandane. Pripun, Mbah? Pak Polisi. Pak tentara. Tentara niku tugasnya tembak-tembakan, ora cokot-cokotan.
Lah perang niku ora tembak-tembakan. Mboten cokot-cokotan. Apa kopi? Oh durung. Berarti nyuwun sewu tentara polisi niku iso mergo digawe iso karo Allah Kang Maha Isa. Malih lagi. Umpama menungso niku iso, Pak. Kudune kuli bangunan niku omahe sing paling apik. Lah wong kuli bangunan pekerjaane gaweke omah uang, tapi nyatane oke kuli bangunan ra duwe omah. Nggih napa mboten? Neng lo dhuwur akeh kuwi akeh. Lah dukun niku nesu kali kula gara-gara ngeten. Saya ngomong sama Atta Halilintar, saya bilang kalau memang dukun itu bisa, kudune bojone dukun ki paling ayu. Soalnya apa? Wong dukun pekerjaannya ngedol pelet, ngedol pengasihan. Tapi faktane oke dukun bojone cangkeme mrongos. Berarti dukun ki ya ora iso apa-apa, Pak. Saniki umpama dukun ki iso tenan dan ngopo dadak dodolan nomor, umpama bener nomere kuwi metu, mbok ditomboki dhewe. Kudune lah dukun niku iso gawe sugih. Ya kudune dukun niku ya paling sugih dodolane pesugihan. Tapi oke dukun dodolan ya ora payu. Lah aku pengen ayu lera perlu golek pelet ning dukun. Santai saja, Bro. Kalau kamu pengen mendapatkan istri yang good looking, kamu harus punya good rekening. Ayo mbak tak takon, pilih good looking apa good rekening? Ketok rai-rai kaya kotak infak kok. Makanya sekarang glowing itu prioritas para perempuan. Ingat Gus Miftah malam hari ini, di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong komeng. Ini bacrok tua nih kayak gini. Gue sih juga sing ayu titik kan. Pak Soleh ya, bagi Pak Soleh moga-moga mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Amin. Di bar pengajian Soleh mati. Jenengan lak pengen ngerti donga sing diwaca kiai lak kon ndongake banyu putih nika dongane niki. Kula aturke jenengan lak ra ketemu kiai mang wacake dhewe. Ngombe banyu putih diwacake donga niku, anake mangkat sekolah gawake wedang. Jenengan meresanten diwacake donga niku. Dongane niki diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Niku artine napa? Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken toya menika dados obat kagem pinten-pinten penyakit. Sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu. Diwaca disebul. Bila perlu lak waktune longgar diwacake Fatihah. Al-Fatihah itu liman quri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Jadilah anakmu makan sekolah gak pakai banyu putih diwacake niku donga menawi Fatihah apik. Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Kalau Pak Basori pengen ketemu malaikat gampang. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Ya Allah, pahit sangit. Saya kalau dikasih kopi panas langsung saya minum karena saya punya prinsip jangan pernah kamu sesali kopi dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Kenapa?
Kenapa Gus Miftah suka ngopi? Iya, karena hidup butuh inspirasi, bukan halusinasi. Udah. Gaya ini Pak Polisi tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Jadi apa? Jangan bersuudzon dengan Allah. Termasuk terhadap musibah-musibah yang hari ini menimpa kita. Makanya kenapa dikatakan kul la yusibana illa ma kataballahu lana. Katakanlah musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah tetapkan bagi kami. Zaman pandemi, Pak, tonggo kula niku wedi banget kali Covid. Belas ra tau metu omah. Sampai masker itu double telu. Tuku napa-napa diubah. Ayo, lak mung tuku apa maneh apa? Tuku degan diubah ya lumrah. Tuku obat lu diubah. Ya, ya. Tapi ternyata akhirnya tetap mati, Pak. Neng mati nih orang mergo Covid, stres diajar bojone gara-gara ra duwe penghasilan ta kan. Lho mati wis dinakdir kok. Matine carane kepiye niku urusane Gusti Allah kok. Mila rasa wedi. Awakmu wadi yo tetap mati, awakmu wani yo tetap mati. Awakmu wani tidak mempercepat kematian, awakmu wedi tidak memperlambat kematian. Wong mati niku carane dhewe-dhewe ana umpamane nembe nyoting mati kesetrum yo ana umpamane. Biasane dirasani wonge ora krungu niku cepet mati biasane. Lah pura-pura bingung cepet mati niku biasane. Semuanya pun tinakdir. Mila niku wau. Lah umpama awake dhewe wedi karo takdir, mila mangkatah donga. Soale donga niku wau iso nolak takdir. Mohon lak kula niku ada kebiasaan, Pak. Kebiasaan yang sering saya lakukan niku nyuwun sewu. Kula ngomong kali bojo kula. Umpama ajeng ngetokke sedekah niku kula suwun bojo kula niku ngetokke saderenge matahari terbit. Karena ternyata wonten kitab Masyiatul Mustofa niku ana hadis bunine ngeten. Kenapa kita harus sedekah sepagi mungkin? Karena bisa jadi siang itu Allah ingin menggunakan balak kepada kita, tertolak gara-gara sedekah yang kita keluarkan di pagi harinya. Mila yo rasa oke umpamane isu-isu jenengan gawe sarapan loro, sing siji mau pangan, sing siji mau aturke tanggamu. Niku iso nolak balak. Sinambi donga karo Gusti Allah. Nah, artinya apa? Kalau hari ini diantara kita banyak yang susah, ora kok Allah niku gawe susah awake dhewe, ning awake dhewe sing terlalu adoh karo Gusti Allah. Kula wene contoh Bapak Ibu. Lan gawe contoh niki awake dhewe selawatan, kerja. Ora mung ngrokak aja. Sangone lho. Sangone lho. Derek. Aku wis lunas. Rasa njaluk sangu, kula sangone diterima. Ora disangone ketua panitiane di WA. Piye karepmu, Cuk? Lha wong kabeh ku sing duwe jatah diwili-wili, santai wae. Ora usah khawatir karo rezekimu. Mosok kowe kalah karo entung. Ngerti entung apa ora? Entung kuwi jero godhong gedang, ora tau metu, ora tau macul, dibuka lemu tak kandhani. Ora ana entung kok turu. Apa mana entung kok stroke ora ono. Nanti mboten entung stroke ora ono ndak. Pak Basori tahu stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Dia masuk lila rupamu koyo dino Minggu ra masuk. Ono cerita. Ladringe selawatan. Enten tiang masuk ke dalam rumah tukang potong rambut, barbershop. Rambut mulai dipotong. Saat itulah kemudian si tukang cukur mengatakan kepada orang yang dipotong rambutnya, Pak, jenengan saya kasih tahu, ternyata Allah itu tidak pernah ada. Wong niki kaget, maksud jenengan apa? Kok Anda mengatakan Allah itu tidak ada? Pak, sampai saya kasih tahu. Kalau memang Allah itu ada, kenapa hari ini banyak orang miskin gak bisa makan, anak terlantar gak bisa sekolah, orang sakit gak bisa berobat?
Kemana Allah? Jarine Allah ana kok wong susah ra gelem nulungi. Yang ini nama mendel mawon. Begitu rampung rambutnya dipotong, dia mau pulang meninggalkan rumah si tukang potong rambut. Begitu buka pintu, Allah langsung kasih jawabannya. Apa jawabannya Bapak Ibu? Di depan rumah tukang potong rambut ada orang gila, rambutnya gondrong, gimbal, acak-acakan. Jangan bilang mirip kayak Gus Miftah aja. Kan aku rapi. Kalau bapaknya ini insya Allah sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Buktinya apa? Rambutnya putih semua. Jadi ibarat manuk ini manuk empret kaji. Nah, akhirnya apa Bapak Ibu? Orang ini tidak jadi pulang. Pintu rumah kembali dia tutup, masuk ke dalam rumah. Apa dia katakan kepada tukang potong rambut? Mas, sekarang Anda saya kasih tahu. Apa Pak? Ternyata di dunia ini tukang potong rambut itu tidak pernah ada. Si tukang cukur bilang, kenapa Bapak ngomong seperti itu? Coba kamu lihat di depan rumah kamu. Kalau memang tukang potong rambut itu ada, kenapa hari ini masih ada orang yang rambutnya gondrong, gimbal, acak-acakan? Kemana tukang potong rambut? Si tukang potong rambut ini jawab, Pak, jenengan saya kasih tahu. Kalau hari ini ada orang yang rambutnya gondrong, gimbal, acak-acakan, bukan berarti tukang potong rambut itu tidak pernah ada. Tapi salah mereka, kenapa tidak mau datang ke rumahnya tukang potong rambut untuk saya potongkan rambutnya. Dijawab sama orang ini, podo Mas. Kalau hari ini Anda mengatakan Allah itu tidak ada, nyuwun saya, tadi Anda mengatakan Allah itu tidak ada, kenapa masih ada orang miskin nggak bisa makan, anak terlantar nggak bisa sekolah? Bukan Allah tidak ada Mas, tapi kenapa mereka tidak mau datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lawang awakmu lali karo Allah. Bukan Allah tidak ada. Kalau hari ini ada orang miskin gak bisa makan, anak terlantar gak bisa sekolah, orang sakit gak bisa berobat, bukan berarti Allah itu tidak ada. Tapi salah mereka, kenapa tidak mau datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka malam hari ini kita hadir semua kali Gusti Allah melalui pengajian. Tapi saya nanti pesan sama Pak Basori, secinta-cintamu kamu dengan Allah, please jangan berinisiatif untuk menemuinya. Lebih parah lagi nopo Bapak Ibu, kadang-kadang kita menganggap Allah itu seperti ambulan, dicari saat butuh saja. Maka malam hari ini aku tanpamu seperti ambulan tanpa uwi-uwi. Selawatan sallu ala Nabi Muhammad. Oh alah, sing gondrong gimana acak-acakan iki to ngono ya Allah. Rambutnya gondrong, matengnya gede, manuke cilik. Gue dibuka sarungnya paling di sini menggoyok pentil gue. Ngono dia jawab, nggih Gus koyo pentil tapi pentil tronton matamu. Ngersake lagu napa Bapak Ibu? Jawa Tinggi. Yuk, dong gue HP apa ora yuk? Kita buat malam hari ini Malang bersinar dengan flash kita untuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yuk, HP ini pakai HP ini. Semuanya dikeluarkan. Yo, ketua panitia ini pateni, lampu ini pateni, kok ketua panitia. Semuanya diangkat HP-nya. Sing ngangkat HP kancane Gus Miftah, sing ora ngangkat HP kancane Samsudin. Sing ora nggawa HP cangkeme merenges. Woi, sing buri diangkat, Bro. Aku pengen ngerti adoh lah. Terus dari pengajian pelaku paling ngadoh sak dunya ya iki mah. Ku dijual bayi rambutku, dicetol perutku, sikilku dihidak-hidak banser, ya Allah. Kok ketingan? Semuanya diangkat. Lampunya sama tadi buat ini. Loh, mana di sini? Ya, semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Sana sebelah mana, Pak? Sana mana? Sebelah mana? Ono kilor, ketan kulon. Kulon ini madhep pundi?
Kula madhep ngetan nih. Oh mulang dah. Tak pikir ngetan nih. Sing bingung ya aku apa basori. Semuanya diangkat, digerakkan ke arah selatan dulu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sarang-sarang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Joko tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada. Merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Minum kopi rasanya nikmat, beli bawang dapat merica. Mari ngaji dan bersolawat dari Malang untuk Indonesia. Dari Malang untuk Indonesia. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Iya golek-golek bas ki sing apik sing leng lho. Masa bas bas. Ramain cok. Ora enak dirungokke belas. Koyo diragati titik tuku bas ngono lho. Bas mulai wong kelakepan cangkemen. Basir regane piro to? Basir regane piro sing leng ngono lho le. Pak. Tak takoni bas regane piro? Piro? Larang men. Kuwi di malah bati cocote. Mosok suara hadrok cempreng las. Wis rambutnya gimbal. Wetenge gede. Manunge cilik. Kan gak nikmat. Salatu prek salamu prek dalah. Moyo sing penak karepmu selawatan sing dawa. Nabu sing penak keteplak. Nyo tak sumbang 1 juta kene, jalan duitnya kene. Nah, tak kayak $100 Singapura 1 juta iya. Oh. Kue ngopo ngadeg?
Lho iki ketuane. Sing rupane paling mesake sapa? Sing cilik wae, sing tuwa ngapa ngadeg. Kayak tukang basi kae. Kowe ngerti duit ini kira? Orang ngerti, rupa-rupa kalkulator kok. Niki $100 Singapura, sejuta lebih didik. Ning aku mesmu dikerok ora ngono kuwi. Wong Surano ceprek ora enak belas timbang. Ya maklum, napa bocah-bocah niki diundang ora mergo apik, mergo panitiane ra duwe anggaran. Dadi sakanane. Napa Bu? Anggane kayak Gus Miftah fitnah. Aku ora diwenehi. Ditransfer. Napa Bu? Kancane ya dipikirno masih. Wis ngaji ra urun cangkeme cerewet. Ayo tak takon, saiki lah pengajian bengi iki ana kotak infak. Dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000. Si mau cemplungke 100.000 apa 1.000? Delok munyuk ning Taman Safari sanggune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Berarti jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Kurang ajar kok. Sego berkat rasane nikmat, sego gandum lauk sayure asem, beda fatayat karo muslimat, fatayat parfum muslimat balsem. Ana sing rondo ora gini-gini. Jambu alas ning tengah sawah, woe limo sing mateng loro. Ayo ngaji sareng Gus Miftah, sing isih rondo ndang entuk bojo, sing isih rondo ndang entuk. Amin. Sapa sing ngarapi rondo? Basori. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing jaluk dirabi. Tapi Gus Miftah ora sudi kok ora wani. Punya aku jawab apaan? Ketua panitiane sapa ketua panitiane? Tak kayak tembak. Ketua panitia ini siapa? Oh jenengan, Pak sinten namine? Zaini. Singkat untuk Pak Zaini. Kecamatan Jabung undang Gus Miftah, ketua panitia ini Zaini lumayan gagah. Ono gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Saya ngomong ragu loh Pak Zaini kae loh. Saya ingin tiga ibu-ibu. Buah belimbing, buah pisang, ibu-ibu raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae mlang. Milo nganggo skincare, nganggo MS Glow. Ya saiki sing lanang-lanang kuwi. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep malang kaline budek sing disayang matane. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah.
lah rupa-rupa codot iki beda mesti. Ibet-ibet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah saiki durung ijab wis wani ngelongi. Sapa jenenge? Basori. Ya lah Basori. Lamburine iwo mosok Zaini rame. Pak Zaini yuswane pinten? 69. Lho ora mati-mati lho. 69 lho Pak, hebat. Saya yakin Pak Zaini ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Pak Zaini jangan dikubur sebelum mati ya. Maka jaluk tulunge kali sinten ayate wau diteruske huwa maulana, dia Tuhan kami, penolong kami, sing iso nulung awake dhewe namung Allah. Mila kula ditakoni sebaik-baik tempat curhat niku namung Gusti Allah. Saya kemarin habis memberikan nasihat pernikahan Mbak Yeni Inka. Kebetulan saya itu spesialis nasihat pernikahan anak pejabat dan para artis. Maka hampir banyak artis di Indonesia kalau menikah yang nasihati saya. Atta Aurel, Anang Asanti, Deddy Corbuzier, Sabrina, Via Valen, Mbak Sori ya. Artis apa ini? Apa ini gegek? Mbak Sori artis pasangannya Miyabi umpamanya. Lah saya bilang begini, Mbak Yeni Inka, hunna libasul lakum wa antum libasul lakum. Perempuanmu itu adalah merupakan pakaianmu dan kamu adalah merupakan pakaian dari perempuan. Artinya apa? Fungsi pakaian itu menutup aurat, menutup aib. Maka sebagai seorang istri yang baik itu adalah istri yang mampu menutup aib suaminya, dan suami yang baik mampu menutup aib istrinya. Kalau bisa masalah rumah tanggamu walaupun kamu artis jangan pernah diumbar ke masyarakat. Contoh nih, Lesti mongso KDRT lapor ke polisi, semua orang mendukung Lesti. Begitu dicabut laporannya, kalian merasa di prank. Mungkin apa betul? Sampai yo salah. Lesti ki nglapor ke bojone dicabut, yo hake Lesti, ora ono urusane karo cangkemmu. Saiki kula nglaporke Pak Basori. Kemudian ketika hati saya sudah reda, saya mencabut laporan saya terhadap Pak Basori. Angsal napa mboten? Angsal. Apa meneh bojone dhewe. Mila kula kandha lan duwe masalah karo bojo, ora usah diumbar. Awakmu bojomu jam 10 urung mulih, malah gawe status ning Facebook, aku kedinginan nih. Maksudmu apa? Diwaca karo Zaini, tak kancani po. Iya. Basori milih komentar WK. Akhirnya MC ini yang milih komentar HIKS. Kita itu sering luwe percaya curhat karo menungso tinimbang curhat karo Gusti Allah. Ayo saya cara gampang, kita kenapa harus wa maulana wa Allah falyatawakkalul mu'minun. Bapak Ibu kula tak takon, lah jenengan meh ngrapike anake utawa pengen nguliahke nyekolahke anake, ora duit-duit, kira-kira sing mau eling-eling napa Allah napa utang? Utang. Sing eling-eling mung loro, siji BPKB, loro STNK. Nyuwun sewu, siji BPKB, loro sertifikat. Piye carane sertifikatnya dilebokke bank, BPKB ne dilebokke penggadaian. Jarene menyelesaikan masalah apal kulino gadeke kok. Sing lucu takoni karo wong bank, "Heh, jenengan utang?" "Nggih." "Kagem napa?" "Rabekke anak kula." "Sesuk lah baleki kepiye?" "Santai mawon Pak Bang, sing nyumbang ben kula kathah." Ndelalah kelase wong loh dhuwur zok. Nyumbang 50.000 anak 5 diajak kabeh. Mila jenengan mirsani Pak, mbok wedok niku lak disungkemi karo anak wedok pas rabi ini kok biasane nangis. Kula pikir nangis niku mergo terharu ajeng ditinggalke anak wedok. Bulno mboten Pak. Begitu anake sungkem mbok ning ngomong, "Oh alah nduk, gara-gara ngrampike kowe ibu bangkrut."
tenda rong dibayar, kuwade rong dibayar, catering utang, sertifikat ning bank yo malah nduk. Mila ape rabi. Santai mawon pasrah karo Allah. Maksudnya napa? Lah ora kuat lho ora usah diwangi utang bank. Mila kula wingi kandha tentara, polisi, banser. Sing paling hebat sapa? Banser. Buktine apa? Tentara kali polisi banyak SK-nya dimasukkan bank untuk hutang. Banser SK-ne ra ono sing dilebokke. Ora usah tepuk tangan. Ngopo banser SK-ne ra dilebokke? Mergo SK-ne ora payu. Jajal payu yo dilebokke kok rupamu. Santai sen, saya esok Gus Muta mlebu surga sing ngawal banser, amin. Soalnya banser tugasnya survei lokasi. Jadi sebelum kiai masuk surga, surga ini disurvei karo banser, surga ini siap kiai ini mlebu banser metu meneh. Lumayan loh, lumayan. Awake dhewe niki salah. Ora bini kula murah, sing larang gengsi. Nopo kudu atas nama merajak ke anak mulia ke anak dewangi utang ke nyewa gedung. Halah kula niku mbiyen arepe rabi. Ora duwe modal napa-napa, ora kuat gawe undangan, ora kuat tuku catering. Saonone sing penting sah. Sing penting niku ijab napa resepsi? Ijab. Lah awake dhewe niku rata-rata malah penting ke resepsi. Wong kula mbiyen rabi lan duwe apa-apa kok senajan to mbah kula mbiyen sugih 7 turunan. Persoalane saya keturunan nomor 8. Kula takoni marang tua kula, kowe rabi modalmu apa le? Modal kula iso ngaceng, Pak. Aku yang ngono to. Wong aku ora duwe apa-apa kok. Loh. Bener apa ora? Daripada duwe apa-apa tapi kowe ora iso ngaceng. Wah! Saiki wong sak oke-oke duwe duit, Pak. Duwe penyakit gula, nangis tak kandhani. Ora iso apa-apa. Nyilih mikir semono kambeling. Tak contoni Pak Basori. Awake dhewe ra duwe duit, tapi awake gagah, awake siat. Ibarat mik ngadeg ngene lho. Kowe duitmu akeh, penyakit gula. Halah. Kamu bisa apa? Sing lucu biyen kanca kula, Pak. Duwite kathah ra iso apa-apa, lah pengen kumpul karo bojone. Akhirnya disepakati tuku kuku Bima karo sari rapat. Begitu ngecom kuku Bima karo sari rapat arep diombe ndelalah mati lampu. Diombe kliru. Sing lanang ngombe sari rapat, sing wedok kuku Bima. Begitu lampune murup arepe kelon, sing wedok metengkelek. Ayo Pakne. Sing lanang nyekeli silit ra iso. Maksud kula napa? Ya ora usah nuruti gengsi ngono lho. Sing penting ra bisa. Ora usah mikiri gengsi. Ora kudu resepsi. Umpama resepsine telat ya ora apa-apa. Masane iki rabi niku murah kok. Marane KUA mas kawin saonone ya iso. Nggih napa mboten? Maka kamu Banjar, anak-anak muda Malang, dulur-dulurku kira-kira ngalam. Lawang pengen rabi ndang rabi oleh. Kula ora duwe duit, ingatlah menikah itu membukakan 2 jalan. 1 jalan rezeki, nomor 2 jalan barokah goblok bayi gitu. Barokah. Bayi ya tapi maksud aku barokah. Kok kamu mikirnya jalan bayi? Kan aku jadi ingin. Angel itu mriki gini. Sing diling-iling selalu saja niku menungso. Orang duwe duit sing dipikir-pikir utang. Kula niku kan biyen Pak ngedoi utang. Soalnya kula niku paham, wong niku arep ngutang matane raine luwih manis tinimbang madu. Disugih ditagih niku luwih medeni tinimbang Israil. Ayo nggih napa mboten? Wong niku lak utang wajahe melas kon bayar males. Padahal nuwun sewu
salah satu azab kubur, siksa kubur sing paling abot niku hak adami. Mila napa lak wong mati niku mesti ana sing ngendikan, Bapak Ibu, bagi para pelayat yang hadir yang punya tanggungan hak Bani Adam dengan almarhum, tolong diselesaikan dengan ahli waris. Soalnya napa? Siksa kubur sing paling abot salah sijine wong utang ora bayar, nomor loro nguyuh ora cembok. Mula kula niku kon nguyuh sembarangan kula rawani tak kandhani. Soalnya napa? Siksane abot. Kula tau sowan abah kula teng Lampung numpak kapal feri nyebrang, kula nguyuh ning toilet, nguyuh rampung ternyata ora ana banyu. Kan aku andilau antara dilema dan galau. Mosok tak obat-abit ki kaya cah Malang aku. Tutul-tutul ke tembok ya ora pantes aku. Kesetrum lah malah modar rambutku keriting kaya iki engko dadi. Akhirnya kula kelingan Pak ngesai sprit. Apa yang terjadi? Subhanallah, kula cewek nganggo sprit. Rasane Pak Basori teng Keranyas tak kandhani. Untung ra dirubung semut tak kandhani. Ngono ku bojoku takon, gelegekan mboten mbah matamu kuwi aku. Oh, pasrah kali Allah mawon ra duit. Mila napa kula mempopulerkan sholawat hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi rabbi jalallah, cukuplah Allah yang maha agung sebagai penolongku. Maka kalau kamu berdoa jangan pernah mengatakan ya Allah saya punya masalah yang besar, salah, tapi diwalik wahai masalah saya punya Allah yang maha besar. Wedi masalah karo Gusti Allah. Mila nyuwun sewu Pak, kula ana wong teko ning pondok, Gus kula badhe utang. Wis, aku ora usah utang, tak bantu saisoku. Soalnya napa? Laakane utang sing maune jamaah niku dadi musuh. Mesti isin mergo ra kuat bayar. Mila aja gampang sambat. Kanjeng Nabi niku sifate lak seneng ngomong ngendikan, lak susah meneng. Wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Lah awake dhewe umate sak wangsule susah ngomong, seneng meneng. Wong ya teko iki ya melu guyu, jilbabe ya pink, sing jilbabe ijo insyaallah luweh parah. Jaluk karo Gusti Allah, nangis karo Gusti Allah. Bukankah kemudian Nabi Muhammad mengingatkan kepada kita, amaroni Robbi sab'an, Tuhanku memerintahkan kepadaku 7 hal. Salah satunya apa Pak? Amaroni Robbi an uksira qala la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki sunnah diwaca bar ngasar sebelum matahari terbenam, diwaca ping 100. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allah akan kabulkan hajatmu, akan berikan solusi dari masalahmu. Mang waca kula ijazah kita jenengan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mang jawab qabiltu bil ijazah. Niku mang waca ping 100 mawon. Kula pun buktekke endi kula susah. Kula ora bakal sambat karo wong. Awal-awal kula perjuangan gawe pondok niku Pak nyuwun sewu. Ben malam minggu pagi kula pengajian wong ribuan orang. Enggak ada kotak infak, enggak ada panitia. Bojo kula nak matur, "Ah, benjang pengajian dereng ngaten duit. Meneng macem-macem tak ijolke kowe aku ngono." Bela manut karo bojomu, meneng. Ingat wong lanang kuwi imam, wong wedok makmum. Nggih, Pak. Kamu paham? Imam semakin banyak makmum semakin baik. Nggih, Pak. Setuju, Bu? Wong lanang kuwi imam, wong wedok kuwi makmum. Imam yang baik yang diikuti oleh banyak makmum. Berarti bagi imam semakin banyak makmum semakin baik. Setuju, Bu? Berarti ora tau salat saya iki. Saya insya Allah makmum saya tetap satu. Tapi karena saya punya prinsip perempuan itu suci seperti sajadah. Artinya apa? Di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Wih. Utakmu rong paham. Soalnya gue rong duwe sajadah. Takon bahasa ini gila. Lah bahasa ini beda prinsipnya. Bojo tuwek kuwi kaya Quran suwek. Tegese apa? Dibuak dosa, diwaca angel dibuak dosa. Nah, mila sing diwaca Quran sing
anyar. Quran suwek disimpen wae. Ngono Mbak Adrana. Setuju Mbak Zaini? Setuju. Alah. Wong tua ngacengan ngene. Kaya aku, Mbak. Dongake umur kula kaya Mbak Zaini nggih, panjang umur Mbak Zaini nggih. Rahasiane napa, Mbah? Darak rahasiane napa kok iso sampai 69? Mbah Zaini malah jawab, rahasiane membahagiakan istri, Gus. Carane pripun, Mbah? Dengan 70 cara. Napa niku? 1 shopping, sisanya umurin Mbah Zaini 69. Sing tua-tua ora paham nggih. Kowe paham apa, Bar? Ora paham. Allah dolanan HP ini kroseng gaya lho. Huwa maulana, sing nulungi Allah pun percaya mawon. Saat saya galau, dibully, dicaci, dimaki, ngalah. Kulo sambat karo kanca malah dionek-oneke salahmu, Gus. Sambate kali Allah. Ya Allah, kulo dibully. Allah seolah-olah mengatakan, santai Miftah. Kamu tahu kenapa kalau kamu posting sesuatu lebih banyak like-nya dibandingkan komentarnya, kata Allah. Karena kamu harus tahu Miftah, seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, yakinlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Allah. Sering nangis niku bojo kula, Bu. Soalnya kalau melihat komentar-komentar teng TikTok, teng Facebook, teng YouTube, teng Instagram, niku diwaca komentare, tak salahke, kuwi goblokmu, ngopo mau waca. Kula niku dikomentari kaya napa ora tau lara ati, soalnya napa komentare ora tau tak waca. Kok kurang menggawean. Kula niku lah posting sing komentari ribuan. Zaman jamaah ceramah kula teng gereja dikomentari 120.000. Tak waca kabeh blenger mata. Maka ingat, kita tidak bisa ngatur ombak, tapi kita bisa belajar berselancar. Kita tidak bisa ngatur omongan orang lain kepada kita, tapi kita bisa ngatur bagaimana menghadapi omongan orang lain kepada kita. Kita tidak bisa menutup mulut semua orang, tapi kita bisa menutup telinga dengan kedua tangan kita. Mila menungso niku tangane loro, kon nggih nutup kupinge, orang nggih nutup cangkeme wong. Ngono Bas, dadilah saiki polisi dionek-onekke masyarakat itu sebagai kritik yang membangun. Ngono dan aja dianggap musuh. Lah kula kandha, polisi kudu jujur mulai hari ini dan seterusnya. Kenapa Gus? Ya, polisi jujur saja masyarakat hari ini belum tentu percaya, apalagi kalau polisi bohong. Maka saya minta polisi untuk jujur. Pak Basori harus tahu jujur itu ada 2 dan 1 jujur ayam, 2 jujur kacang hijau. Oh, apa? Bas, bubur salah. Bubur ki sing turu kalau Bas bubur. Kasur ki sing mana kalau kasur. Busur ki wedaan raine wong wedok iki lho busur. Embuh jenenge bapak iki. Katanya kancane Pak Zaini iki embuh jenenge. Wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Akhire napa? Wong iman niku tawakale namung kalih Gusti Allah. Kali ibu sami duwe anak dipondokke mangkat kuliah ning Surabaya ning Malang wis tawakal karo Gusti Allah. Carane pripun? Anake didongake, ya Allah, anak niku amanahe panjenengan. Sesuk anak kula dadi napa niku urusane panjenengan. Kewajiban kula sebagai wong tua nyekolahke anak kula, ngeragati anak kula. Dongake saka omah, anakku kuliah Al-Fatihah. Keren. Oh anakku tasik cilik Gus teng omah, yo gampang, turu cekel sirahe selawati. Ya Allah berkahi Kanjeng Nabi, muga-muga anakku dadi wong gede. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. Pak Zaini dan kawan-kawan yang ngono duwe bojo cangkeme cerewet, gampang turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di Fatihah tetap cerewet, tambahi Yasin dan tahlilnya. Nah, aku arep ngadu ngombe ado banget tok kan mau ngapusi wae cedhake ini. Ora pengertian karo aku, Bas mbok jedeke kene. Ora ngajar Pak Basri. Sakarepmu Gus. Pak Basri mau bisik-bisik karo tentarane. Kiyaine diancuk ngene. Aman dan insyaallah. Maka Bapak Ibu rahimakumullah,
Katakanlah sekali-kali musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah izinkan untuk kami. Dia Allah sebagai penolong kami, dan hanya kepada Allah orang-orang iman bertawakal. Muga-muga kanthi pengajian dalu menika dadosaken kula panjenengan sami semakin cedhak kali Gusti Allah, pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Sampun jam 3:30 pengajian sampun paripurna. Kan aku capek. Al-Fatihah sekali untuk semua korban kanjuruhan yang telah berpulang kepada Allah. Mudah-mudahan Allah terima segala amal baiknya dan ampuni dosa-dosanya, serta keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat Malang matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.